Ta asina cu un par di luna pasa mi a wordo acerca door di Darío Ecker, cu ta president di Mundo Vallenato na Colombia. Anto el a puntra mi si mi no tin niun cancion cu mi a composita den mi coleccion cu mi kier forma parti di Mundo Vallenato. Mi di cune si, mi tin, Eres Todo y Nada. M'a pas'el e pele, el a gust'é y asina e storia a cuminsa caminda cu mi a wordo selecciona memey di doshen compositornan colombiano, di e doshennan enanan 20 a wordo escogi di nan cancion pa participa pa Mundo Vallenato Volumen 2. Y den e caso ki nana siman pasa mi a haya e grato noticia cu Eres Todo y Nada di mi autoria a wordo graba y lo bay forma parti di Mundo Vallenato Volumen 2. Y loke mi kier remarca tambe ta cu ami ta unico Arubiano y extranhera cu ta formando parti di e e produccion aki nana. Awor con a bay cu e preparacion pa esaki na momento cu Glenda a forma parti di loke ta e skibimento, e grabacion pa asina hiba esaki na Colombia? Si, ta asina cu ora cu mi cancion a bay ya mi tabata tene prepara caba style di cu mi a cantele hunto cu un compositor akinan na Aruba. Y por cierto mi tawata kier a gradiciele enormemente cu el a yuda mi aregla parti di mi cantica cu ta Wilmer Romero, un gran musico colombiano di e genero vallenato. Y asina mi a mandele Colombia. Na Colombia nan a haci tur cos. Na Colombia nan a gusta e cantica, nan a hibe na John Bolaño Studio, JB Record Studio na Bogotá y eynan el a wordo grabá. Na final señora Glenda tin persona pa gradici pa yuda haci esaki posibel y un solicitacion pa e pueblo di Aruba pa asina keda pendiente pa mas di señora Zavala. Sigur sigur esaki ta un noticia hopi grandi pa Aruba. Mi ora cu mi haci tiponan di trabounan asina por ta pueblo di Aruba no sa kico mi ta bezig ta haciendo. Poco poco mi mi nomber a wordo poni na Colombia como un di e compositornan di genero vallenato. E pakico? Pasobra mi ta gusta e genero vallenato. Mi cancion no ta un e prome cancion cu a wordo graba. Na october aña pasa tambe mi a graba un Eres Todo y Nada. Su su cantante ta Concepcion Ramos y den e caso aki Eres Todo y Nada E cantante ta Angela Orozco, tremendo cantante, ta bin di famianan hopi musical tambe na Colombia, un fam hopi renombra na Colombia. Y ya, djakinan mi kier a gradici Darío Ecker, mi por papia un rato na spañó pa asina e tambe por scucha loke cu mi ta bay bisa. Na el señor Darío Ecker, que es el presidente de la organización Mundo Vallenato en Colombia, muchas gracias por la oportunidad. Para mí es un, es un placer y para mí estoy como todavía en shock de formar parte de un, un organización tan grande en Colombia de Mundo Vallenato, donde hay muchos compositores renombrados y ahora estoy formando parte de este Mundo Vallenato. Muchas gracias, señor Darío, y muchas gracias a todos los compositores que están formando parte de Mundo Vallenato.